Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? Inglong aso pahai nang ma? Inglong aso pahai nang ma? J.I. Kathar pahai nang ma? J.I. Kathar pahai nang ma? APHLC long live! Donta thanlo, lasi ningkan pho lo tovar nangpi puta nangpipe, elang nangring nang-epo puta nang-epipe, tovar kedam, school kedun kevang siksakpik nelitum. Chethanlote ning dukpik, mane kaita keso ke-un-e ta tovar he siksakpik, kaita ajat gari sang cho-endam, han cho-endam sitame kevang kedam dukpik nelitum. Lasi sar kevang pon neling ning ekdom nening arongpiklo, neling ning sampiklo. Te non ephrang vang bang nangli bang APHLC along si chepa-un-elo po pini angbong ke. Oh, chepa-un. Non ephrang APHLC along si cherap-un bompo ya. Cherap-un bompo, chepa-un bompo. Sani laso party nangtum chepa-un ke kopi aning the si chepa-un dak bang? Nening market nening thepiklo. Athe mane ili arleng hian ko-an ne ining duk. Ke bang na, bang akhei atum ko-an nangkachingnek, si ning isivet dopo, cherap rengrappo, arleng atum anke. Ni, chala Bidyasing Engleng ke la Johnny Timung, thangnat ta kerap nangji la ma dak rong? Oho, longle. Ke kedamtang election lo latum vang bang ma dak? Vangve. Ajat ta kerap, ajat ta ave. Ini nangkahumri pu mentu ne ason kevang ason dolo ma? Oho, vangve. Election aphrang ahut ke nangkahumri ason do ma ni? Oho, vangve. Tribal unity long live! No autonomous state! No autonomous state! Hemprek longle ti! Hemprek longle ti! APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? Sixth Schedule pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Sixth Schedule pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Hemprek longle ti! Hemprek longle ti! Number one abang ke tovar nangpipo pu nangchaklo. Number two abang ke lang nangpipo, ring nangpipo pu nangchaklo. Voiphit tame nang anta jo, lang ta ave, tovar ta ave, netum kedam kedam kostopik nanglitum non abang ta theklonglo. Ke tovar koson ma kepu alangli sar ta thektekang longlo. Laso ajoine nelitum arat dak abang ke ining kekang mate ining kejangje, laso ajoine pensi non APHLC along nang mane nangjoin dunlo. Mane pini pen ke dothippo. Lapen alangliphan pahai vekpo jongsi ladak ahavar pen jongsi alangliphan vote ek tabak jongsi pipe pute neli det ame neli cherot petji. La-anlo jo. Anlo. Nanglitum arong pen pini don ko-an bak kachijirun lapen bang ko-an bak kachijirun ason chepa-ok dun ason. Don abang ke pini don 53 bak doji, muluk abang ke pamben sar ta ningjelo. Don along bang pho pulote nanglitum lakha ik detnon da. Kopi ok. Pon, ilitum alohi sarpo do, ilitum la kadokave alohi sarpo atum aphan an kapachiniji aphan ilitum Lumbajong along MAC Johnny Timung PS lo lake ho, polling station lo. Alangli along kedun abang ke avedetlo non. Labang 43. Don 30, don 30, 43. 43 pen bang ko-an bak amuluk bang dopo bang, sir, la. La edon bang pho pule hisap sita ko-an non nangtum pu iknon abang ke ko-an ko bang 300 bak do-i bo. Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! APHLC pahai nang ma?